Ime kalima nga salmo. Ipakimallo nga pakiddaw ta kapalyag. Tangagam mo ikagyak ko o afu. Karito ginnam mo idagiraging ko. Ginnam mo ipakiddo ta ofum mo. Sikaw laman i Diyos an napatul ko. Sikaw laman ipakimalakak ko afu. Ingaral ko ta umuumma ay ginnam mo. Nulutwag ibilag, sikaw iekku pakimalakan, ay itabag mo iekku nga inenaggan. Sikaw ay Diyos nga manaki ta marakay, aryam mo ipamabulon to iminatagaruli, ay nikaw makita nga balay. Aryam mo ikaya, iminapakatan nga totolay ira, ana ikalusom danuri marakay ikukukwadda. Ngamin iminasirisiri ay daralam mo. Ana ikalusom ikitaporay ana minannabag afu. Ngem gafuta kadakal na allo mo nyakan. Awaya itulong taunag na balen. Tamasanto nga templom, umay nga maddayarayaw. Ana makumag nga tapangikakwa nikaw. Irolwamma nga mangwata orem afu, ta imangontra iranyakan ay kuruga aru. Pakatunungan mo ipalakarak ko. Ikagyan na kontra ira ay ari nga pamakatalakkan, panaralaman iedda nga karagatan. Mami an namapya iedda vuyu-vuyatan, ngem pangilogo an napanabaglaman. Panunutam mo o Diyos ang nakastigowan mo ira, paray nakwan to imarakay nga plano da, ikadaralad da lagapa. Papanawam mo ira ta arubang mo, may gafuta pa rebelde ang nakatagarulyad da nga napakaru. Ngem ngamin imakiyego nikaw ay magayaya, ang nakanayon nga makansyon tapapalupagya. Danuri imangaya nikaw ay igutam mo ira, ta megafon ikaw ay napakurug ipagayaya da. Ta imatunong ira ay bendisyonam mo afu, kun nakalatag nga kapalyarad da ipangaya mo. Ime kalima nga salmo. Ime kalima nga salmo. Ipakimallo nga pakiddaw ta kapalyag. Tangagam mo ikagyak ko o afu. Karito ginnam mo idagiraging ko. Ginnam mo ipakiddo ta ofum mo. Sikaw laman i Diyos an napatul ko. Sikaw laman ipakimalakak ko afu. Ingaral ko ta umuumma ay ginnam mo. Nulutwag ibilag, sikaw iekku pakimalakan, ay itabag mo iekku nga inenaggan. Sikaw ay Diyos nga manaki ta marakay, aryam mo ipamabulon to iminatagaruli, ay nikaw makita nga balay. Aryam mo ikaya, iminapakatan nga totolay ira, ana ikalusom danuri marakay ikukukwadda. Ngamin iminasirisiri ay daralam mo. Ana ikalusom ikitaporay ana minannabag afu. Ngem gafuta kadakal na allo mo nyakan. Awaya itulong taunag na balen. Tamasanto nga templom, umay nga maddayarayaw. Ana makumag nga tapangikakwa nikaw. Irolwamma nga mangwata orem afu, ta imangontra iranyakan ay kuruga aru. Pakatunungan mo ipalakarak ko. Ikagyan na kontra ira ay ari nga pamakatalakkan, panaralaman iedda nga karagatan. Mami an namapya iedda vuyu-vuyatan, ngem pangilogo an napanabaglaman. Panunutam mo o Diyos ang nakastigowan mo ira, paray nakwan to imarakay nga plano da, ikadaralad da lagapa.
Papanawam mo ira ta arubang mo. May gafuta pa rebelde ang nakatagarulyada nga napakaru. Ngem ngamin imakiyego nikaw ay magayaya. Ang nakanayon nga makansyon tapapalupagya. Danuri imangaya nikaw ay igutam mo ira. Ta megafu nikaw ay napakurug ipagayaya da. Ta imatunong ira ay bendisyonam mo afu. Kun nakalatag nga kapalyarad da ipangaya mo. Ime kalima nga salmo.